GT Tire. Power of precision. My time, think it's my สว่างไร้สายอยู่ไหนวะ ความคิดดิพี่ ทน อึด คุ้ม ยังไง ทนใช้ได้นาน อึดเพราะเราเลือกแบตลิเธียมคุณภาพสูง คุ้มแบตใช้ได้กับเครื่องมือทุกรุ่น โอ้ก็เหมือนกันแล้ว ไม่เหมือน เพราะเรามีแบตเตอรี่อัจฉริยะระบบอินทิเกรตชิปอายุการใช้งานยาวนานและมีประสิทธิภาพ ถ้า เข้มเร็ว ซ่อมไว เชื่อแต่ครับด้วยสินค้ามากกว่า 6,000 รายการทำคิดครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างธรรมชาติสร้างสรรค์พลังงานผ่านแสงแดดและในวันนี้เราจะเปลี่ยนแสงนั้นให้เป็นพลังแห่งชีวิต KG Solar มุ่งมั่นสร้างสรรค์โซลูชันพลังงานสะอาดเพื่อความประหยัดและโลกที่ยั่งยืนสู่ระบบโซลาร์เซลล์ที่ออกแบบเพื่อคุณด้วยประสบการณ์กว่า 37 ปีภายใต้การบริการมาตรฐานระดับสากลเพื่อโลกและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย KG Solar
Vongsapat Getsuri, your host commentator for the English commentary. We are just into the Siam Eco qualifying session, and it is a 15-minute session. 8 minutes have passed so far for qualifying. The pole man at this moment is Surasak Dakeng, who has just put in a 2:07.8. So down the front straight goes the two pumpkin Toyota race cars. Your top 10 at this moment is Surasak Dakeng, 2:07.8, followed by Panuwat, around 5/10, still following behind Surasak Dakeng. Third on the grid right now is another female driver, Piawadi, a 2:09.4. So the grid is still fairly spaced out at this moment. And so they're still trying to get that best laps in as the car number 22 just gets out of the way. That is Surasak Dakeng, our pole man. So car number 22, Surasak Dakeng, your pole man, running the only 4-door Vios in Siam Eco. And then in second place is Panuwat. Third place on the grid so far is Tanatas. And I just look at the long wheelbase of that Toyota race car. As PT MAXNITRON has been consistently running these events, we see more 4-door sedan Siam Eco race cars start to enter the grid. As you may see on the live footage as well, the 4-door Amaze Honda race cars has been opted against the hatchback Honda Brios. However, Tanatas has seemed to be making it work, putting his car third on the grid. Here is an example of what I mean. Car number 71. Here is Natanan or Nanza from Boxer Racing. And here is the I would say less popular choice of between the Hondas is the 5-door hatchback Honda Brio. They're a bit more nimble, but could be a little bit less stable coming into the corners due to the short wheelbase. Heading out of turn number 4. That is at least a 5th gear flat out 160 km per hour corner. Or for you Americans out there, that's 100 miles per hour. And then through the left right complex, short dab of the brakes, down a gear, coming into turn number 8. And then out of turn number 8, you're gonna have to pinch it in, late apex into turn number 9, down another gear, let it run wide through turn number 10, and you have to aim for a straight exit coming out of turn number 11, down the short straight. And we are following car number 71 of Natanan at this moment. Big braking zone coming to turn number 12, and he pits. Oh! A driver has found a guardrail coming out of turn number 1. And I believe that is car number 87 of Wichaya Jirapachar Rasin.
So 2.5 minutes left for Siam Eco qualifying. And your pole man has gone back into the pits. The only man running a sub 208. He has run a 207.797. Here is car number 19. 3 Singaporean drivers on the grid, including car number 19, which is another female driver. Here's Gladys Lam. She also joined our event last year and had a catastrophic accident into turn number 3. Lucky to see that she has gotten out of the car and is racing again this year. As she pits, and it seems like all the drivers are happy with their laps. There's only a few drivers left on the grid. And Sura Sakdaking, our pole man, has left the pits one more time to try to get another run. Sura Sakdaking was also racing last year in Group N. It just gets out of the way and it goes one of the Singaporean drivers out of turn number 3 down into turn number 4. Here are the two cars, car number 7 and 39 of Sitinan Pikulgajon and Kitisak Tanti Tananon throws it out of the right-hander. Slight dab of the brakes. Down 1 gear into turn number 8. Heavy braking zone as you try to pinch it in. Late apex, long right-hander. Coming to turn number 10 now. Just clips the apex as that car starts to smoke up. He's smoking up big time. That is one of the cars from Boxer Racing. I believe that is car number 39 of Kitisak. Something definitely mechanically wrong with that car as he limps back into the pit lane. Luckily, qualifying is over, but that car needs to definitely get some love time from the mechanics. Here is your top 3. In third is car number 96 on screen, Tanatas. And in second place is Panuwat, car number 51. Your pole man will be Sir Sakdakeng in car number 22. And just all the cars nursing themselves back into the pit lane. Don't want to do anything too crazy on your in lap. And quali is over for Siam Eco.
just out of the last corner. Here is your pit entry coming into Chang International Circuit. Now this track is actually on a very high FIA grade level, just as earlier in this year, the MotoGP, also supported by PT, was facilitated by Chang International Circuit as well. As the cars line up now for scrutineering.ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุดจะเก็บไว้ในใจไม่มีวันลืม สุขทันทีที่เที่ยวไทยถ้ามีคนบอกว่าความฝันของคุณมันใหญ่เกินไปอย่าเพิ่งอธิบายแต่ทำให้เห็นชัยชนะไม่ได้สร้างจากวันแข่งแต่มันเริ่มจากช็อตแรกในวันที่ไม่มีใครเห็นเพราะคู่แข่งที่ยากที่สุดคือตัวเราเองและเมื่อความฝันนั้นเป็นจริงมันไม่ใช่แค่ของคุณคนเดียวแต่มันคือความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ PT เต็มแม็กซ์ในทุกช็อตเพราะในทุกการแข่งขันที่เข้มข้นความสมบูรณ์แบบในทุกรายละเอียดคือส่วนสำคัญของชัยชนะมะปรางอลิสาค่ะไม่ว่าจะอยู่ในหรือนอกสนามแข่งมะปรางเลือกน้ำมันเครื่อง PT MAXNITRON GT Tire. Power of precision. It's my time, think it's my สว่างไร้สายอยู่ไหนวะ ทำคิดดิพี่ ทน อึด คุ้ม ยังไง ทนใช้ได้นาน อึดเพราะเราเลือกแบตลิเธียมคุณภาพสูง คุ้มแบตใช้ได้กับเครื่องมือทุกรุ่น โอ้ก็เหมือนกันแล้ว ไม่เหมือน เพราะเรามีแบตเตอรี่อัจฉริยะระบบอินทิเกรตชิปอายุการใช้งานยาวนานและมีประสิทธิภาพ ถ้า เข้มเร็ว ซ่อมไว เชื่อแต่ครับด้วยสินค้ามากกว่า 6,000 รายการทำคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างธรรมชาติสร้างสรรค์พลังงานผ่านแสงแดดและในวันนี้เราจะเปลี่ยนแสงนั้นให้เป็นพลังแห่งชีวิต KG Solar มุ่งมั่นสร้างสรรค์โซลูชันพลังงานสะอาดเพื่อความประหยัดและโลกที่ยั่งยืนสู่ระบบโซลาร์เซลล์ที่ออกแบบเพื่อคุณด้วยประสบการณ์กว่า 37 ปีภายใต้การบริการมาตรฐานระดับสากลเพื่อโลกและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย KG Solar
กว่า 40 ปีแห่งการพัฒนา ด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสากล ที่สุดแห่งสมรรถนะจากสนามแข่งสู่รถคุณ BK Clutch ที่สุดแห่งคลัตช์คุณภาพ And welcome back to the qualifying session now for the second group of today and the opening season race for PT MAXNITRON Racing Series. Here we have the Siam Group N category. My fellow teammate in car number 73 of Nantapan. On the front is car number 12 of Sachai, a driver racing last year as well, followed by car number 93, and that is Kritin Ratana, who was last year's rookie. In front, oh, and here is car number 22 having some mechanical issues, and that is Chokchai Jaru Nongkran. In front here is car number 18 of Wiwat Pumbrong, followed by car number 35 of Preonapa Raksin. And just accelerating away from the traffic is car number 73, Hidemitsu by AP, that is Nantanan, Nantapan, Siri Sarit Tarak. And that is my fellow teammate. And again, a wide selection of race cars in this category. Just behind car number 39, that is the Honda CRZ of Tanasiwanat, or V, in car number 39. Oh, and a spin already, as those tires are still cold. And he goes onto the apex. That is car number 35 of Pranapa in his Honda City. And just trying to get that car restarted. As you see, he just goes on the curb and the tires are still cold. I think he's trying to get out of Tanasiwanat's way. Just a spin out of turn number 4. Never want to do that on the first lap. It can really destroy your tires, as the surface temps get higher than optimal. But he gets it going anyways for car number 35, Praunapa. Here's car number 12 of Kick Sashai. And Kick Sashai was last year's championship contender as well. He was racing with me last year for Group N. And then this year I'm racing in Group A now. But for car number 12 of Sachai, in the same Autobacks Honda Vios, just turns on his headlights. Oh, that hood is not fully locked down and clamped. And it's just a matter of time before that hood actually flies up and hits the bonnet of, hits the windshield of Kick Sashai's race car. And he definitely needs to go into the, oh! 2 wheels out of turn number 5.
that suspension being put to work. Oh yeah, but definitely that hood is not properly latched down, and he'll definitely need to go into the pits to get that fixed. Following closely behind is his teammate, car number 93 of Christian Ratana in the Honda Brio. One of the popular choices for Siam Eco as well, but Christian has made it work for Siam Group N. And one of the only few cars I see having the roof louver as well, the roof scoop. And especially in the hot climates of Thailand, that roof scoop is definitely coming in clutch in order to help those cockpit temperatures. As my fellow teammate is on pole with the 205. And Thanasit Wanat. Oh, another spin for car number 35. That is Praunapa again into the same turn number 4. As Thanasit Wanat just gets snatches pole away as Davide Dorigo climbs to the second spot with a time of 2:04.3. So as of right now, your top 5 is in P5 Tisanapas, car number 66, followed by Chokchai, car number 22. Third position is number 73 Nantapan, followed by Davide Dorigo. And your pole man so far is Thanasit Wanat. On your screen is racing driver and actor. Oh, another spin for car number 18 of another Honda City. That is Wiwat Pumrung. And a safe rejoin from him, so should be no issue to get that car going again for another lap. As Alisa Kunquang climbs herself up to P7. That is a spin from car number 18. Oh, Wiwat on the replay. Here's car number 89, the green Vios. As Chinavit Romayanon snatches pole from Thanasit Wanat with a time of 2:03.3, 0.2 faster than P2. Here on screen is car number 89. Varunchit. Still struggling to get up to pace for Varunchit at this moment. He still needs to make up a few more seconds. You can see the front bumper of that car being pulled out. And in order to block wind from the front wheels, as these race cars run a lot of camber. Minutes have passed, 7 more to go. As Chinovich is your pole man with a purple sector 2. On your screen is car number 89. Still trying to get a good lap in out of turn number 10. He is 1.6 seconds slower than our pole man. Oh, just gets sideways. Need to be careful of track limits. That lap will be deleted for car number 89. So for the track limits, at least 2 of your wheels need to be on the white line. Yep. And the marshals have
deleted lap number 3 from car number 89. He needs to get a proper lap in. As he is currently in P9 at the moment. On screen is car number 73 of Nantapan. As your poleman improves to a 201.7. Close to 2 seconds faster than Tanasiwanat. Davide Dorigo improves to a 203.6. Still not enough for pole. 5 minutes left on the clock. Racing in these categories has always been very interesting and always a close fight between all of the grid drivers. So we'll have to see how it plays out in the race. But interestingly, Chinovic is 2 seconds faster than P2. Out of turn number 5. Nantapan chasing down car number 89. And that is car number 22 pulling off into the service road of Chokchai Jarunongkran. That car definitely has some issues. 4 minutes left on the clock. Here's car number 66 of Chris, who is actually related to the Boxer Racing Team owner Few, who is racing in the I believe it's the GTMC category, running the FK2 TCR race car. And he's chased down by one of the Honda CRZs. One of the Singaporean drivers of Aiden Chung in car number 69. And 3.5 minutes left for Siam Group N qualifying. And still your poleman is Chinovic Romayanon, followed by Ian Chong, the Singaporean driver. Down the inside goes Aiden Chong into turn number 3. He's gonna get the move done. And side by side coming out of turn number 3 into turn number 4. Here is the back straight. Into turn 4 has to be at least 170 kilometers per hour. Throw it into turn number 4. Heavy braking zone. And to turn number 5. And no one's still improving at this current moment. The top 5 seems to still be Chinovic Romayanon on pole position, followed by Tanasi Wanat in P2. And Chinovic Romayanon has 3 purple sectors. That is absolutely amazing and not seen quite often in motorsports qualifying when a driver absolutely dominates all 3 sectors. He's definitely had an engineering breakthrough. And in second place is Tanasi Wanat.
This is Davide Dorigo on your screen, the orange Honda Jazz. That car has had some suspension issues ever since last year. That car seems to still be bouncing out of turn 1's exit. No point in running at this moment, as we have learned from last year that these tires pretty much peak at lap 3, and then after that it's a degrading horror. But there is a few. There's 2 choices of tires, I believe. One of them being Gitti, a new tire for this year. They seem to be doing quite alright still in the late stages of qualifying. As time is now up for Siam Group N qualifying. Still your poor man is Chinovich Romayanon, and his top speed down the front straight was 187.5 kilometers, 5 kilometers faster than P2 Tanasidwana. So that car is definitely strong on the front straights. That is car number 35. Prauna Paraksin going straight into the pit lane. The car that was heading into the service road, car number 22 of Chokchai Jarunongkran, has come out of the pits to try to go for another lap. And here is car number 87 of Rapatkorn Wong-siri, and a new driver for Siam Group N for Siam Group N category. The last few drivers heading back into the pit lane. And so qualifying is over for Siam Group N, and your top 5 still stays the same.ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุดจะเก็บไว้ในใจไม่มีวันลืม สุขทันทีที่เที่ยวไทย ถ้ามีคนบอกว่าความฝันของคุณมันใหญ่เกินไป อย่าเพิ่งอธิบายแต่ทำให้เห็น ชัยชนะไม่ได้สร้างจากวันแข่ง แต่มันเริ่มจากช็อตแรกในวันที่ไม่มีใครเห็น เพราะคู่แข่งที่ยากที่สุดคือตัวเราเอง และเมื่อความฝันนั้นเป็นจริงมันไม่ใช่แค่ของคุณคนเดียวแต่มันคือความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ PT เต็มแม็กซ์ในทุกช็อตเพราะในทุกการแข่งขันที่เข้มข้น
ความสมบูรณ์แบบในทุกรายละเอียดคือส่วนสำคัญของชัยชนะ มะปรางอลิสาค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในหรือนอกสนามแข่ง มะปรางเลือกน้ำมันเครื่อง PT MAXNITRON GT Tire. Power of precision. It's my time, think it's my สว่านไร้สายอยู่ไหนวะ ความคิดดิพี่ ทน อึด คุ้ม ยังไง ทนใช้ได้นาน อึดเพราะเราเลือกแบตลิเธียมคุณภาพสูง คุ้มแบตใช้ได้กับเครื่องมือทุกรุ่น โอ้ก็เหมือนกันแล้ว ไม่เหมือน เพราะเรามีแบตเตอรี่อัจฉริยะระบบอินทิเกรตชิปอายุการใช้งานยาวนานและมีประสิทธิภาพ ถ้า เข้มเร็ว ซ่อมไว เชื่อแต่ครับ ด้วยสินค้ามากกว่า 6,000 รายการทำคิดครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง ธรรมชาติสร้างสรรค์พลังงานผ่านแสงแดด และในวันนี้ เราจะเปลี่ยนแสงนั้นให้เป็นพลังแห่งชีวิต KG Solar มุ่งมั่นสร้างสรรค์โซลูชันพลังงานสะอาด เพื่อความประหยัดและโลกที่ยั่งยืนสู่ระบบโซลาร์เซลล์ที่ออกแบบเพื่อคุณ ด้วยประสบการณ์กว่า 37 ปี ภายใต้การบริการมาตรฐานระดับสากล เพื่อโลกและคุณภาพชีวิต
น่าจะเป็นจุดขายของรายการในวันนี้นะครับ ก็แข่งกลางคืนด้วยครับ รุ่นใหญ่สุดพอเบอร์ 26 พอพี่เอบอกทวายไรเล็กผมมองไปหน้าก่อนเลยอ๋ออยู่นี่ใช่ครับฝากเชียร์ทีมมิลเลนเนียมมอเตอร์สปอร์ตครับเดี๋ยวได้เห็นครับว่า300 ม้ากับมินิคูเปอร์คันนี้เป็นยังไงมีคันนึงน่าสนใจคุณผู้ชมเรายังพอมีเวลาเดี๋ยวพาไปดูเลยครับผมเดินนำเลยดีกว่านี่ครับเดี๋ยวจะรอคอลิฟายต่อแล้วครับเวลามีน้อยคันนึงเนี่ยต้องบอกว่ายังกันหลุดออกมาจากแคตตาล็อกครับนี่ครับถึงแล้วกับนิสสันสกายไลน์ R33 ครับสวัสดีโอ้โหประธานโก้อยู่ด้วยโอ้โหนี่อย่าบอกนะว่าคุณขับคันนี้ดูด้วยฮะนี่ดูนิดหนึ่งฮะนี่ฮะระดับประธานโก้ครับเป็นคู่แข่งประธานกู้เลยนะเนี่ยคุณเป็นละครแนวตั้งหรือเปล่าสวัสดีพี่โก้สวัสดีพี่โอ๊ตครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับพี่โก้มาเป็นผู้การทีมให้กับรถแข่งคันนี้ครับนั่นก็คือทีมชื่อทีมนะครับเอาแล้วสิยังไม่รู้เลยครับตายแล้ว33แอบดูซิ่งทีมครับนี่ถูกไหมชื่อถูกไหมEndless K Auto Work นี่คาโตเวิร์กอ๋อจริงๆมันคือ33 Endless and คาโตเวิร์กครับคันนี้พิเศษยังไงสกายไลน์ด้วยไม่มีอะไรพิเศษครับ เราแค่นั่งเทียนกันมาว่าเฮ้ยอยากแข่งว่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมเห็นอยู่คันนี้เพิ่งขึ้นไดโน่อาทิตย์ที่แล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับนิมิตของคุณวิทวินก็คือว่าอยู่ดีๆโทรมาหาผมแล้วก็บอกว่าเฮ้ยอยากกลับไปแข่งว่ะใช้นิมิตเลยใช้นิมิตเราก็เลยพร้อมใจกันไปเอากุญแจไปไขโกดังเปิดพระอบมาสภาพรถไม่ใช่สีน้ำเงินอะสีน้ำตาลอันนี้ไม่ใช่มันเกินฝุ่นไปแล้ว มันออกแนวโดนโคลนด้วยคือมาร่วมสนุกครับมาร่วมสนุกแล้วก็อยากมาเอาง่ายเหมือนมาพักผ่อนครับกับเพื่อนๆแล้วก็มาดูเพื่อนๆในวงการมอเตอร์สปอร์ตด้วยเรามาอยากมาเขาเรียกว่าเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบไปสงขลาไหมไปนี่อันนี้สำคัญเดี๋ยวพาดูตัวรถให้คุณโก้พาดูตัวรถสักหน่อยครับโอ้นานๆจะได้เห็นนี่ระดับรถในฝันของใครหลายๆคนเครื่องยนต์ครับพี่โก้ใช่ RB ยนต์เหมือนเดิมครับ RB 25เปิดฝาโปรงได้ครับเดี๋ยวม้าออกหรือเปล่า RB 25นี่ครับอ๋อเดิมมีโทโบนี่ก็คือรุ่น RC ใช่นะครับได้ลองเทสวิ่งดูเรื่องเมื่อวานเทสแล้วนะครับก็ยังหาเซตติ้งไม่ได้แต่ว่ารถพร้อมแล้วรถไม่ได้หมายความว่าพร้อมไปแข่งกับคนอื่นในรุ่นนะพร้อมที่สุดเท่าที่มันจะวิ่งได้อะครับแล้วไอ้คนขับที่นิมิตมาเราพร้อมหรือยังวันนี้แขนข้างซ้ายมีปัญหาตกเตียงน่าจะนอนทับแขนโอ้โหน่าจะนอนทับแขนเฮ้ยแต่ว่าผมว่าหล่อๆอย่างนี้สู้ได้แต่สู้ไม่ได้พี่โก้ขึ้นเองเลยผมขึ้นไปเองมันจะรุ่นนี้มันจะพูดไปแล้วเขาจะหมั่นไส้ผมป่ะไม่หรอกไม่มีใครหมั่นไส้ถ้าผมขึ้นขับผมก็แชมป์แน่นอนเลยล่ะรุ่นนี้นี่งั้นคุณต้องไปหยอกนะครับหยอกก็มาเข้าร่วมนะครับรถเนี่ยถ้าถามเอาแบบตรงๆก็คือรถยังไม่พร้อมแต่เพียงแต่เราอยากเข้าร่วมกิจกรรมกับการแข่งขันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากสนามเนี้ยก็จะอัปเกรดมากขึ้นเพราะว่าเท่าที่ฟังเสียงการวิ่งผ่านทางตรงแล้วเราน่าจะอยู่หลังท้ายสุดเลย นี่แค่ฟังเสียงก็รู้ระดับอาจารย์โก้นะลูกศิษย์ลูกหาคุณเต็มสนามไปหมดนะไอ้ที่มาด้วยภาระล้วนก็น่าจะเราจะอัปเกรดเพิ่มนะครับแล้วก็ตอนนี้น้ำหนักมันทะลุอยู่100 กิโลสกายไลน์พี่โอก็รู้อยู่ว่าเราอาจจะหาว่าไอ้100 โลอ่ะมันไม่รู้จะลดตรงไหนไงใช่เสียดายรถด้วยไม่กล้าตัดนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวอาจจะต้องลดน้ำหนักลงครับนิดนึงแล้วก็เพิ่มแรงม้าขึ้นเพราะตอนนี้แรงม้ามันน้อยไปมัน440เลสเซกับน้ำหนักตัวใช่เมื่อกี้สัมภาษณ์มินิคูเปอร์เขาบอก300ม้าแต่เขาตัวเล็กกว่าถูกนี่มัน440มันกับน้ำหนักตัวมหาศาลขนาดนี้มันก็อาจจะสู้เพื่อนๆไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวสนามหน้าอัปเกรดขึ้นนะครับแล้วก็หาเซตติ้งใหม่ก็จะมีความพร้อมมากกว่านี้ได้นะครับได้เลยสนามหน้าในพรุ่งนี้
ไม่มาถึงอีเวนต์หน้าอีเวนต์หน้าอีเวนต์หน้านะอีเวนต์หน้าอีเวนต์หน้าเน้นหล่อไปก่อนแต่หล่อจริงรถหล่อจริงอ่ะฝากเชียร์ด้วยครับกับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับLS 3 LS and คาโตเวิร์กนะครับคาโตเวิร์กนี่คือทีมของคาโตเวิร์กคือกิจการที่ผมกับเพื่อนกำลังวุ่นส่วนทำรถเหรอตามคำสั่งของลูกค้าซึ่งกำลังจะปิดตัวเร็วๆนี้ครับเปิดแล้วเดี๋ยวเปิดแล้วไม่รีบปิดก็ไม่รู้จะเปิดไปทำไมนานๆรู้สึกว่ามันเหงาแล้วเกินปิดแม่งเลยดีกว่าดีครับ ใครที่เป็น FC พี่ปิ๊ดR33แล้วก็ประธานโก้วันนี้สวมบทบาทเป็นเมเนเจอร์ทีมเหลือดูครับว่าหลังแข่งเสร็จเขาจะมีอะไรมาแก้ตัวครับแก้ตัวไม่มีนะไม่มีแก้ตัวมอบตั้งแต่สัมภาษณ์แล้วนี่ไงมอบแต่สัมภาษณ์แล้วต้องกราบขอประทานอภัยเพื่อนๆในรุ่นครับถ้าเกิดเห็นชิดซ้ายแซงขวาไปเลยนะครับครับผมกูนาอย่าให้สีถลอกอย่ามาต่อตูดรถไม่แรงครับพี่ขวากันไปเลยรถไม่แรงไฟท้ายหายากเชียร์กันด้วยกันขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวว่างๆขึ้นไปแจมกันจิมมี่คิดถึงอยู่นะครับยังพอมีเวลาอยู่อีกสักคันครับสวัสดีครับแม่ต้องบอกว่าคนนี้หลายคนได้ยินเสียงเขาในช่องภาษาอังกฤษน้องเรียวครับวงสภัทรเกตซีรีเป็นผู้บรรยายภาษาอังกฤษของ GTRC ของเราแล้วก็ปีนี้ก็ยังคงลงทำการแข่งขันในคลาสไหนบ้างครับก็ปีนี้ทำการแข่งขันในรุ่นกรุ๊ป A ครับเบอร์33กรุ๊ป A เบอร์33โอ้โห33อยู่ข้างกัน2คันเลยเว้ยว่าเลยครับปีนี้เป็นยังไงกับรถอะไรครับก็จริงๆเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วที่มาจอยทาง PT MAXNITRON Racing Series เป็นครั้งแรกนะครับก็ได้ทำงานร่วมกับทั้งทีมงานทาง PT ที่น่ารักมากๆแล้วก็ได้แข่งในรุ่นกรุ๊ป N ปีที่แล้วเราก็คว้าแชมป์กรุ๊ป N ไปแล้วก็สนามสงขลาก็เยี่ยมเหมือนเดิมปีนี้ก็อยากไปเจอสนามสงขลาเหมือนเดิมนั่นหมายถึงว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นแชมป์แล้วในรุ่นของกรุ๊ป N นี้ก็ขยับขึ้นมากรุ๊ป A ใช่ปีนี้ก็เป็นจริงๆตอนแรกต้องใช้เครื่อง1,300เทอร์โบที่เอาแข่งรายการอื่นๆด้วยเมื่อวานชาร์ปละลายยกออกสิการก็ตรงออกมาจากเสื้อเลยปีนี้รอบนี้เลยเป็น1,200เทอร์โบแต่เครื่องตัวนี้ก็แบกหน่อยนึงใช่ยังต้องไล่อยู่ก็เดี๋ยวลองดูครับผมคอลไฟในอีก15นาทีละอีก15นาทีที่ทิ้งไมค์มารออยู่ตรงนี้แล้วครับแล้วเดี๋ยวพี่จิมมี่จะเข้าไปเสียบแทนแต่อย่าใช้พี่จิมมี่นานนะผมอยู่คนเดียวแล้วเหงาฝากน้องเรียวครับให้บอกถึงแฟนๆเลยครับช่วยเชียร์หน่อยครับครับก็ฝากรายการ PT MAXNITRON Racing Series นะครับแล้วก็ฝากรถเบอร์33ที่อยู่ในกรุ๊ป A ครับขอบคุณครับขอบคุณครับน้องเรียวนะครับให้น้องเรียวไปเตรียมตัวยังมีเวลาครับเดี๋ยวผมหาคุยกับใครได้คันหนึ่งนี่คันนี้เพิ่งวิ่งไปนะที71นะที่เมื่อกี้เราคุยกันไปนะครับรถของทีม RMR โอ้โหไม่มีคนอยู่เลยนี่คันนี้ก็น่าสนใจอีกหนึ่งคันคุณผู้ชมเมื่อกี้เราเห็นมินิคูเปอร์สกายไลน์ R33 นี่ครับ RX8 กับรายการ BTRS ต้องบอกว่าขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับกับทีมที่เป็นโรตารี่เป็นอะไรพวกนี้ใครคุยกับผมได้ไหมพี่ม้าไหมหรือใครคุยแหมหลายคนก็ยุ่งกันอยู่ทั้งนั้นเลยครับไม่เป็นไรครับก็นี่แหละครับก็เดี๋ยวต้องติดตามชมกันไปตลอดทั้งวันนี้นะครับอัปเดตด้วยว่ามีรถใหม่ๆอะไรมาบ้างแต่ผมบอกเลยว่าซีซั่น2026นั้นจำนวนรถแข่งในแต่ละคลาสแต่ละรุ่นนั้นเยอะจริงๆแล้วปีนี้ก็ยังมีในรุ่นของ Isuzu Challenge Thailand ด้วยซึ่งจะเปิดสนามกันสนามแรกเลยครับติดตามกันไปยาวๆช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมารับชมการควอลิฟายกันต่อครับตรงหน้าที่สวยที่สุดจะเก็บไว้ในใจไม่มีวันลืมสุขทันทีที่เที่ยวไทยถ้ามีคนบอกว่าความฝันของคุณมันใหญ่เกินไปอย่าเพิ่งอธิบายแต่ทำให้เห็นชัยชนะไม่ได้สร้างจากวันแข่งแต่มันเริ่มจากช็อตแรกในวันที่ไม่มีใครเห็นเพราะคู่แข่งที่ยากที่สุดคือตัวเราเองและเมื่อความฝันนั้นเป็นจริงมันไม่ใช่แค่ของคุณคนเดียวแต่มันคือความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ PT เต็มแม็กซ์ในทุกช็อต
เพราะในทุกการแข่งขันที่เข้มข้น ความสมบูรณ์แบบในทุกรายละเอียด คือส่วนสำคัญของชัยชนะ มะปรางอลิสาค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ใน หรือนอกสนามแข่ง มะปรางเลือกน้ำมันเครื่อง PT MAXNITRON GT Tire. Power of precision. It's my time, think it's my สว่างไร้สายอยู่ไหนวะ ความคิดดิพี่ ทน อึด คุ้ม ยังไง ทนใช้ได้นาน อึดเพราะเราเลือกแบตลิเธียมคุณภาพสูง คุ้มแบตใช้ได้กับเครื่องมือทุกรุ่น โอ้ก็เหมือนกันแล้ว ไม่เหมือน เพราะเรามีแบตเตอรี่อัจฉริยะระบบอินทิเกรตชิปอายุการใช้งานยาวนานและมีประสิทธิภาพ เข้มเร็ว ซ่อมไว เชื่อแต่ครับ ด้วยสินค้ามากกว่า 6,000 รายการทำคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง ธรรมชาติสร้างสรรค์พลังงานผ่านแสงแดด และในวันนี้ เราจะเปลี่ยนแสงนั้นให้เป็นพลังแห่งชีวิต KG Solar มุ่งมั่นสร้างสรรค์โซลูชันพลังงานสะอาด เพื่อความประหยัดและโลกที่ยั่งยืนสู่ระบบโซลาร์เซลล์ที่ออกแบบเพื่อคุณ ด้วยประสบการณ์กว่า 37 ปี ภายใต้การบริการมาตรฐานระดับสากล เพื่อโลกและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย KG Solarกว่า 40 ปีแห่งการพัฒนา ด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสากล ที่สุดแห่งสมรรถนะจากสนามแข่งสู่รถคุณ BK Clutch ที่สุดแห่งคลัตช์คุณภาพ
มอเตอร์สปอร์ตนะครับซึ่งต้องบอกว่ารถ Isuzu Challenge เนี่ยทำโดยทีมวิศวกรของเทราโอ้โหก็ต้องลุ้นกันครับหลายๆคนก็เห็นรถก็บอกว่าประทับใจนะครับในทางบริษัท Isuzu ก็เอารถ Isuzu Challenge คันนี้ไปเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ด้วยหลายคนก็โอ้โหชอบใจกันมาดูสมรรถนะการออกแบบต้องบอกว่าเป็นทีมวิศวกรของ S63 หรือว่าเทรานี่แหละที่ทำขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของ S63 โปรเจกต์ตอนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าอย่างที่ผมเกริ่นไปว่าระบบเทเลเมตรีต่างๆระบบข้อมูลต่างๆที่จะเอามาใช้ในการถ่ายทอดสดเนี่ยก็ทำให้คุณผู้ชมรับชมได้สนุกมากขึ้นนะครับผมเป็นผู้บรรยายผมก็ชอบเพราะว่าบางทีเนี่ยขึ้นมีรายชื่อนักแข่งอยู่บนหัวรถในภาพที่รถวิ่งอยู่เนี่ยผมก็บรรยายง่ายคุณผู้ชมก็อาจจะได้รู้ข้อมูลไปด้วยว่าตอนนี้สปีดในรถคันนี้มันเร็วอยู่เท่าไหร่คันข้างวิ่งมาเร็วกว่าเท่าไหร่อาจจะแซงกันได้ตรงไหนนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการชวนกันมาแข่งครับคุณผู้ชมรับชมกันอยู่นะครับโอ้โหวันนี้วันศุกร์เนาะยังมีวันเสาร์กับวันอาทิตย์อีก2วันครับทุกช่องทางเลยครับสำหรับอีเวนต์แรกของเราแต่จะมีเฉพาะพรุ่งนี้เท่านั้นที่เป็นทวายไลท์เลสนะครับแข่งขันกับโพเพหน่อยไม่แน่ตอนเย็นบุรีรัมย์ฝนชอบตกด้วยเมื่อวานก็ตกนะครับตอนขับรถมาไม่ตกเลยพอมาถึงปุ๊บตกหนักเลยหาของกินไปได้เลยเอาแล้วครับรถในสยามกรุ๊ป A ครับมาจอดรอที่ปากทางออกพิทแล้วครับเตรียมตัวทำการคอลิฟายครับปากทางพิทจะเปิด 11:05 ครับอีกประมาณ4นาทีทุกอย่างจะออนไทม์ตรงเวลาทั้งหมดเลยนะครับแล้วจะมีเวลาในการคอลิฟายอยู่15นาทีด้วยกันเสร็จจากสยามกรุ๊ป A ครับก็จะเป็นการคอลิฟายของสยามทรัคแล้วก็ต่อด้วยสยาม GT รวมทั้ง2คลาสเลยครับนี่ครับรถในสยามกรุ๊ป A มารอกันแล้ว65มาก่อนเลยคันแรกครับนี่ที65นะหารายชื่อแต่ชื่อยังไม่อัพขึ้นมาให้ผมนะรถจะอินเซนแน่แล้วซิกเนี่ยนะอินเซนมอเตอร์สปอร์ตหารายชื่อก่อนสยามกรุ๊ป A นี่ยังไม่ขึ้นในออนบอร์ดแมทธิวคาสนิกครับจากอินเซนมอเตอร์สปอร์ตบายซิกแล้วก็37เลข37นั้นเป็นกันตนัทศักดิ์แพทย์86มาจอดรออีก1คันครับนี่ทันสปีดครับภูเมธาเพชรบดีโททาชิทันสปีดบายตอนโตรมอเตอร์สปอร์ตโอ้ภูเมธานี่ก็เดี๋ยวก็ลงกระบะด้วยนะลงIsuzu Challengeด้วยซิกฟิลิกอินโนเวชันครับนัทชนนท์เอกสารกับมาสด้าครับนี่ก็จำครับโอ้คันนี้น่าสนใจครับครับเลทันเดอร์ฟันมาเรียครับโฟตอนเรซซิ่งทีมทรินิตี้คลินิกผู้ชาย V shape นะที่ผมชอบแซวขยับมาที่หมายเลข23เป็นเชนอังคียวนครับหลวงพ่อ Power Unit เชนอังเรซซิ่งขาประจำครับเมื่อกี้เราก็ยังคิดอยู่ว่ามาไหมเชนนี่ก็
ต้องบอกว่าเข้าไปติดตามในช่องเขาได้นะครับก็จะลงในเรื่องของการแข่งขันอัปเดตตลอดบรรพตเอื้อตระกูลครับในรถหมายเลข6 Nexter U4 Race HYB Motun by TTR 71ณัฐวุฒิปลื้มดวงครับเบอร์นี้เนี่ยเจฟัสโตแต่เปลี่ยนเป็นสีขาวบ้างแล้วรันยูแสงกล้าครับในหมายเลข18เอาละครับแล้วก็นี่ก็คือจะตุพลทานเหลืองทองครับ BKC Motorsport ยังไม่หมดครับโหรายชื่อนักแข่งนะตอนนี้ที่ผมมีอยู่เนี่ย22 คัน Okay, welcome to PTRS 2026 once again. ว่าเยอะกว่านั้นนะ Right now we are about to qualify ตามก็นั่นแหละครับตามกันออกมาอีกครับ English commentator 34นี่พรพัฒน์พันทรัพย์ is in เบอร์ประจำตัวโอ้มีแถว2ด้วยปีนี้รถเยอะจริงๆครับคนบอกว่ารอดูกระบะเอาเดี๋ยวกระบะ English commentator will do in this category qualifying in Group A. All right, we're about to start the qualifying. All right, right now we're starting for outlap for the Siam Group A qualifying. Who will be the pole position? We'll find out in about 15 minutes. There are 22 cars altogether. Our English commentator is car number 33, Wongsapat Siri. This is one of the exciting race or category in Group A. Basically, a lot of all of the category in Siam series are very competitive. Even the cup race. If you're listening to English commentator right now, English channel right now, and if you are interested in wanted to race in PTRS or PT MAXNITRON Racing Series, you can contact PT MAXNITRON Facebook fan page and ask about how you can enter. If you don't want to be in the very competitive professional level of Siam series, you can join the club race or Honda club. We like Honda. And come join us and have fun. We have 3 events together, 2 in the Chang International Circuit right here, Buriram Province, and 1 in Songkhla Province, that's street racing. A lot of people or a lot of racer teams waiting to go there to Songkhla. We have a lot of spectators and a lot of fan clubs are waiting in the month of October. Right now we're going into the first lap of timing. Whoa! It's kind 24. Alexander Van Mullik, one of the well-improved drivers. Oh, what's wrong with this car? Off track into the gravel. Car number 65. Couldn't control the car. What happened? 65 is Matthew. Cisatic.
international drivers, foreigner drivers. Some problem with the car. A little bit of smoke came out from the engine bay. It's better if he trying to get out of the car quickly. Oh, that's sad news for Matthew. Couldn't continue. It might be because of the front right suspension. So we have to see what happened. Right now, motor car will come into the finish line, but to cut the time. Right now, car number 56, that's Chanon. Is in the first place with 1 minute and 55.7. Second place is car number 37, Kantanat. See, look at the competitive of this class, Group A, Siam Group A. We'll reach car number 45 with 158. Car number 56 still in first place. Nachanon 155. Car number 10 have a little bit of problem with the coil, the electric coil. Oh, the wire came loose. Car number 10 is Tutupon Tan Leung Tong. Oh, he's a champion of last year. Right now, will he have to start from the back of the grid? Car slow down. Have a problem with the car, with the engine, I guess. Is car number 23. Oh, Shane Ong from Singapore. 159. Right now he's in 8th overall. That's not good. I remember it's his first time riding in this machine. Usually he would drive the Civic FK. Number 19. 19 right now. In the 16th position. But Yut with 203. Right there, number 23, Shane Ong couldn't make it to the pit. Wow, so right now he dropped down to 10th position in pro class. In his pro class, right now he's in 4th, but 10th in overall. Fastest still car number 56, Nachanon, with 1 minute and 55. And Marshall trying to help the drivers out of the car. 6.8 times in pit right now.
unknown putt, car number 90. Right now it's in fourth. Can he gain a little bit up in position? Right now he's in fourth. Right here, car number 56, which is the leader right now with the Mazda 2 diesel engine. Yes, it's the diesel turbo engine. He's been using this car for so many years. He's specialized in Mazda in his garage, Felix. Fastest right now is 155, which is car number 56. Second place is car number 37, Cantanat, 1 minute and 57. Third place, car number 45, Rashid, 1 minute and 58. Here's our leader, following him around the track, full lap. We're gonna leave his the ZRZ Shane cars right there, safe enough. 56 coming into the pit. The teams probably said that enough for him because second place is 2 seconds behind, so it would be good enough for Ratchanon to be in the pole position in Siam Group A. No need to push harder because it's better to save the engine for the race. Car number 6, Wooden Putt, right now is 5th with minute and 58. Car number 18. What on you? Chased down by car number 6, One Putt. But One Putt is faster. 5th position. So car number 45 said that's enough for today. He's in 3rd position right now with a Wood. Wow, move other way because he's know that his car is slower. Or why he's turned on his wiper, windshield wiper. Hopefully there's no rain or there's something wrong with his electrical. There's 3 ZRZs battling it out. CRZ is one of the model that a lot of racers choose because it's the newest, not the newest, but the newest in the that use it for racing. Small compact. On Pot 90 had enough. He's in 4th position. See, look at that. R4 ZRZs on the track. Because the EG, the EK, or on the city, they're old models now, so perfect compact Honda's car right now is the RZ.
there's a lot of cars that run in a minute and 58 seconds, so third and fourth place also the same, 158. So there's a lot of cars that can gain their position up to third and fourth, but we have 1 minute left for qualifying in Siam Group A. Ten seconds left for Siam Group A qualifying. Up next will be Siam Truck qualifying for Siam Truck. Whoever like trucks, or you can say a mini trucking. Up next is Siam Trucks qualifying rounds. Time's up. Right now is the weigh station. After you qualify, you have to come in and weigh your car, not to be lighter than the regulations. Okay, we are done with the Siam Group A qualifying. Up next is Siam Truck qualifying, so we will take a short break for the commercial and we'll be right back.มะปรางอลิสาค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในหรือนอกสนามแข่ง
มะปรางเลือกน้ำมันเครื่อง PT MAXNITRON GT Tire. Power of precision. It's my time, think it's my สว่านไร้สายอยู่ไหนวะ ทำคิดดิพี่ ทน อึด คุ้ม ยังไง ทนใช้ได้นาน อึดเพราะเราเลือกแบตลิเธียมคุณภาพสูง คุ้มแบตใช้ได้กับเครื่องมือทุกรุ่น โอ้ก็เหมือนกันแล้ว ไม่เหมือน เพราะเรามีแบตเตอรี่อัจฉริยะระบบ Integrate Chip อายุการใช้งานยาวนานและมีประสิทธิภาพ เข้มเร็ว ซ่อมไว เชื่อแต่ครับ ด้วยสินค้ามากกว่า 6,000 รายการทำคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง ธรรมชาติสร้างสรรค์พลังงานผ่านแสงแดด และในวันนี้ เราจะเปลี่ยนแสงนั้นให้เป็นพลังแห่งชีวิต KG Solar มุ่งมั่นสร้างสรรค์โซลูชันพลังงานสะอาด เพื่อความประหยัดและโลกที่ยั่งยืนสู่ระบบโซลาร์เซลล์ที่ออกแบบเพื่อคุณ ด้วยประสบการณ์กว่า 37 ปี ภายใต้การบริการมาตรฐานระดับสากล เพื่อโลกและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย KG Solarกว่า 40 ปีแห่งการพัฒนา ด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสากล ที่สุดแห่งสมรรถนะจากสนามแข่งสู่รถคุณ BK Clutch ที่สุดแห่งคลัตช์คุณภาพ We are back to the PTRS 2026 round 1, event 1, round 1. We have 3 rounds altogether for this event. Up next is the qualifying for Siam Truck. Number 15. Thanapon Chucharanpon in his new Ford pickup truck. 58. Supamongkon Dead Pet is in amateur class, but his car is in the top rank. You have to watch him. 54
CU ส่วนอยู่อ่อนใจเอื้อ short form 95 หน่วยเปอร์อนุวัตมณีอิน These are drag racers convert themselves into circuit racers. This is Pete Supan สุวัตนายสมรมาประเค He's old but he's quick. And next Total 42 วิทยาไร่ใหญ่ Probably will be car number 15, but you never know. Because a lot of other drivers are coming up faster and faster every year. Whereas you have improved the smoke detector on a lot of trucks. You're not allowed to have very dark black smoke. You'll get penalized on that. Let's go number 15. And around and start the time right now. Only one foreigners in this category, which is number 8, Danny Green from USA. His second year of racing in GTRS. I say second, 1.5 years. He joined the race in the middle of the season last year. He decided to join GTRS.
155. So none. Well, something is wrong with this car now. Good in control. Hopefully there's no oil leak. Right now the fastest, wow, 154. ธนพล ชูเจริญผล car number 15 running 154.7. สุภมงคล 58 155. Saman Mapake, car number 9 with 156. So what 157. Bandit Ladayam coming up in second place, 155.3. So that makes Supamongkol drop down to third place with 155.5. 0.2 second difference. Pan off track, so he will not get his time dial in this lap. For qualifying, if your car is off track or off track 4 wheels, that means you will not get your time on that lap. So you better be careful with the track limits. Green with 203 and 16 overall, 8 in his class. Right now, he's dropped down to third position. Overtaken by Bandit Radayam, car number 24. Sitting up Zhangpa, car number 2. Coming up to 7th place, 157. Number 145, 10. Coming up. So at 86, Dragon. Gonna park. It's parking right now. Marshall go in and ask, can you continue? If not, then you have to get out of the truck. It's not really safe in this position. Still the fastest with 154.7. If I were him, I would just, keep the car. I don't think anybody gonna run as fast as him. It's not easy to run at 154. He did. Careful with his black smoke. There was a lot and out of the turn 12. This truck right here.
qualify anymore because he's in the first position, pole position. And just finished my Siam Group A qualifying session, and so Jimmy's gonna go back to the Thai commentary. And you are now back with Vongsapat Ketsuri, and we have 5.5 minutes left for qualifying. Seems like so far Chanapon Jucharanpon, our best turbo yam, has gotten that Ford finally dialed in for the opening round of PT MAXNITRON Racing Series. And just a little bit over 5 minutes left for qualifying. Here's kind of a 42 of Vitya Rayai, sponsor me the hostel. And here is car number 8. So this is the American driver Daniel Green from the Bass Pro Shop coming into scrutineering. He's happy with qualifying, and he currently sits 24th on the grid. Possibly could have a mechanical issue. Here's kind of an 87 of Tanawas Tangshit Manis. A lot of cars with the black smoke warning penalty. Kind of a 74, 86, 11, and 87. 4 minutes left on the clock. Into the first corner is kind of a 75, just bounces over the curbs, and you can see the amount of aero these trucks are running, trying to edge out every little millisecond. Oh, and a spin into turn number 3. I think that is a locked brake from one of the Weiss trucks. That is kind of a 19 of seem to find car number 19 on the monitoring screen. Probably one of the slower cars out of the top 25. Into turn number 4, you can see the body roll of these pickup trucks. Again, they're built in-house, so definitely witness the amount of body roll, as the rear suspension are still leaf springs as well. Into turn number 4 again, throws it in. Bit of bouncing around with the front tires. Heavy braking zone definitely for these 1.5-ton trucks. And then what's very difficult, goes into the grass. One of the cars. Definitely one of the most challenging parts of driving the Siam trucks is the fact that the power band is so little, and the turbo lag. Once you hit is Chanawat Suwananarat, and he's just slowing down at the moment now. He's trying to get off the racing line, and with 1.5 minutes left for qualifying, he seems to be happy with the run he's got.
as a pack of pickup trucks follow him into turn number 3. And another spin from one of the W Tech race cars, number 52 of Kittisak Chatapanwitya. Spun it around into the last corner, turn number 12. One of the trucks smoking. Here's truck number 11 of Paitun Tamasirikun. Just smoking up his diesel truck. So there are 30 cars in Siam, 30 trucks, in Siam truck category. And a very large field when compared to last year. We finally made the 30 mark. And it just shows that this sport is always growing, and PT MAXNITRON Racing Series has done a great job both on social media and organizing from S63 to make sure that everything is accommodated for. Here we go, Siam truck category qualifying is just about to end at this point. Coming into the last corner, car number 74, the pumpkin race truck, comes out of the last corner, and just a little bit of a power slide as he crosses the finish line. The 87 again with the smoking penalty, so his lap's going to be deleted. Oh, that tire has not popped, but has got off the rim. And so it's going to be finalized for Siam Truck after the stewards have reviewed all the footage and have given out all the penalties after scrutineering. But your top 10 rundown at this moment in P1 is Thanapon Jutaranpon, our best turbo yam, followed by Bandit Ladayam in second place. And in third is Supermonkon Dead Patch, followed by Samon Mapake. Fifth position is Suwat Lim Jirapinya, followed by Anuat Manian. Seventh position is Tanawat Suwanarat, followed by Sangchai Wanatem. Ninth on the grid is Ekasit Nam Sangpa, followed by Prapoch Chunwichit.ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุดจะเก็บไว้ในใจไม่มีวันลืม สุขทันทีที่เที่ยวไทย ถ้ามีคนบอกว่าความฝันของคุณมันใหญ่เกินไป อย่าเพิ่งอธิบายแต่ทำให้เห็น ชัยชนะไม่ได้สร้างจากวันแข่งแต่มันเริ่มจากช็อตแรกในวันที่ไม่มีใครเห็นเพราะคู่แข่งที่ยากที่สุดคือตัวเราเองและเมื่อความฝันนั้นเป็นจริงมันไม่ใช่แค่ของคุณคนเดียวแต่มันคือความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ PT เต็มแม็กซ์ในทุกช็อตเพราะในทุกการแข่งขันที่เข้มข้นความสมบูรณ์แบบในทุกรายละเอียดคือส่วนสำคัญของชัยชนะมะปรางอลิสาค่ะไม่ว่าจะอยู่ในหรือนอกสนามแข่งมะปรางเลือกน้ำมันเครื่อง PT MAXNITRON
GT Tire. Power of precision. It's my time, think it's my สว่านไร้สายอยู่ไหนวะ ทำขึ้นดิพี่ ทน อึด คุ้ม ยังไง ทนใช้ได้นาน อึดเพราะเราเลือกแบตลิเธียมคุณภาพสูง คุ้มแบตใช้ได้กับเครื่องมือทุกรุ่น โอ้ก็เหมือนกันแล้ว ไม่เหมือน เพราะเรามีแบตเตอรี่อัจฉริยะระบบอินทิเกรตชิปอายุการใช้งานยาวนานและมีประสิทธิภาพ เข้มเร็ว ซ่อมไว เชื่อแต่ครับ ด้วยสินค้ามากกว่า 6,000 รายการทำคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง ธรรมชาติสร้างสรรค์พลังงานผ่านแสงแดด และในวันนี้ เราจะเปลี่ยนแสงนั้นให้เป็นพลังแห่งชีวิต KG Solar มุ่งมั่นสร้างสรรค์โซลูชันพลังงานสะอาด เพื่อความประหยัดและโลกที่ยั่งยืนสู่ระบบโซลาร์เซลล์ที่ออกแบบเพื่อคุณ ด้วยประสบการณ์กว่า 37 ปี ภายใต้การบริการมาตรฐานระดับสากล เพื่อโลกและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย KG Solarกว่า 40 ปีแห่งการพัฒนา ด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสากล ที่สุดแห่งสมรรถนะจากสนามแข่งสู่รถคุณ BK Clutch ที่สุดแห่งคลัตช์คุณภาพ So that was the small supporters ads as we are back on the pit exit for the fastest and most decorated category, the Siam GTMC and the Siam GTRC. So this year the PT MAXNITRON Racing Series has split the fastest category into GTMC and GTRC. So for GTMC, there is an open regulation for the amount of boost that the cars can get. However, for the Siam GTRC, there is a restrictor in the turbo inlet, and they will be forcing the cars to run a limited amount of boost pressure for GTRC.
And then for all the cars in this category, they must have more than 50% of the teams working on the cars as Thai nationality. And then both two-wheel drive and four-wheel drive are allowed in this category. So it'll be interesting to see the different cars racing in this category. So a 21 car grid. And here was last year's champion, Panapat Pansap, in the number 32 Evo from our Addict NTX Racing Team. And then I'd like to point out a very interesting car in this category. Racing last year too is car number 26 of Mongkon Kamsung, the only driver running the Mini Cooper. And another one of the interesting cars that's just about to exit the grid. Seems like he's having a bit of a problem. Is that orange Civic has just exited the pit lane. That, ladies and gentlemen, is actually a FK2 Type R TCR spec race car. Last year, Vutta Jaisamran in the Boxer Racing Team was running the FK race car, but this year he's gone with the fully kitted out FK2 Type R TCR spec. Here is one of the other beasts on the track, the number 33 in the GTMC amateur class, the R33 with the beautiful endless livery. And a legendary car from the JDM scene, as we all know and love. And, when the GTR R33 came out, it didn't receive as much love due to its wider and bigger body stance when compared to its older brother, the R32. Having driven one of these cars, they are exceptionally stable at high speeds and can handle well over 250, 260 kilometers per hour and being extremely stable. So it'll be interesting to see how these cars perform on the grid. There it goes. Last year's champion, Panapat Pansap, in car number 32. And a collection of the S chassis as well. Popular in both the drifting scene, the drag racing scene, and the circuit scene. This is the S15, followed by a herd of Mitsubishi Evolutions. Car number 48 is Maywadi Netrayon, one of the female drivers on the GTMC grid, an amateur in this category. And this year it looks to be very spicy with the cars we have lined up for Siam, GTMC and GTRC. Drivers still weaving, trying to get those 18-inch slick tires up to temperature. Here's another very interesting car on the grid, car number 75, who is Tanapon Han Patanapan in the Volkswagen Sirocco. Oh, and a spin! A spin from one of the cars. That is the R33 of that is Wittawin Son Firaksa. Spin in the last quarter. Just goes to show how important prepping your tires are for a flying lap can be. He gets that car spun around again. And you can just hear the RB engine scream across the commentary board. And even with my radio headphones on at the moment, that car just sings across the pit straight. Here is car number 29 of
Techit Thanaporn Sungsut on pole at the moment with a 145.7. That car seems to be faster this year compared to last year. Car number 29 followed. Oh, it just gets caught in traffic from one of the Evo 3s. That is car number 55 of Prateep 10%. And that blue and yellow iconic livery is from Tim Zelensky. Car number 29 comes out of turn number 5, the K-Sport Evo 5, I believe. Out of turn number 8. And he seems to not be pushing this lap. And trying to not overheat, especially in the warm climate weathers of Thailand. Car number 70 of Thananon Intongsa climbs to the top step of the board, a 143.0. And down the back straights, these cars are going exceptionally fast. Chayavi Kongte currently holds the fastest top speed at 251.7 kilometers per hour. Blisteringly fast into turn number 3, where you can really make up the top speed. Here's kind of a 75 of Thanaporn. Oh! That, I believe, is one of the BMWs. Yes, that is the BMW car number 14, who currently sits in 6th place. Nat Niman Wuripong. Just pulls up to the side, and that car seems to be having a mechanical issue. But Thananon Intongsak seems to still be the fastest man on track, with a time of 143.0. The top 3 being dominated by Subarus. Mitsubishis at the moment. Oh! There we go again. Prateep 10% already smoking. I believe that is another turbo problem from Prateep 10%. That car is smoking up heavy. Last year, this car, I believe, actually caught on fire as well in several events, including the street circuits of Songkhla as well. The car is pulled off to the side in turn number 5. Luckily this year, that car hasn't gone up into flames, and knock on wood, it will not as well for Prateep 10% in the Bendix Evo 3 race car. Still, one of my favorite cars on grid is car number 33 of Witawin Sontiraksa. That beautiful R33 with the blue endless livery is lovely. Oh, is that flames coming out of the side of the car? No, that is not. That is the sticker on the front bumper, and the heat waves blurring the camera. That car is powered by, I believe that is a RB25 engine. Something loose on the front grille of that car. The red and yellow striped flag comes out into turn number 4. That is indicating slippery surface. Oh, that is probably from oil on track from Prateep 10%'s Evo coming out of turn number 6.
as you see parked on the side of the track. 5.5 minutes left. Panapat Pansap only advances to a sub 45. The only driver into the 43s is Thananon Intongsak. And our only female driver on the grid, Maywadi Netrayon, sits currently in 12th position and 5th in class. So there is the 4G63 engine in that. Oh, another car has gone out into turn number 5 again. That would definitely be a red flag. A very dangerous spot to park on the racing line for car number 45. And that is Tanakon Chaipiramsi in his RX-8, running the rotary engine from Rotary Revolution. 4.5 minutes left on the clock. And the cars are still on cooldown. I believe some of these cars have to be at least 500-600 horsepower. And our poor man Thananon Intongsak has pitted. He's happy with the lap time he's gotten. I mean, not much you can do when you're almost 2 seconds faster than the entire grid. But one of these lovely cute cars turned into an absolute monster is car number 26 of Mongkon Kamsung. And he sits in GTRC amateur category. And again, the GTRC category has a turbo restrictor and also limits the amount of boost these cars make. This is Kenneth Ho, the Singaporean driver. Talking about Singaporean drivers, oh, a car has beached it into, I believe that is turn number 8. One of the purple Evos. I'm still not sure who that is, but that driver has gotten out safely. I believe that is car number 75 of Thanapon Han Patanapan, if I'm not mistaken. Here is the FK2 race car of Uttad Jaisamran. And this is proper TCR spec stuff. I believe this is the only left-hand drive car on the grid as well. That car looks absolutely lovely with the wide body kit from factory. And had a talk with the driver who's in the cockpit at the moment. He actually said the brakes, he's not quite used to the brakes just yet. The brake pedal is actually very stiff. Since, I mean, of course it is a TCR race car. Here is last year's champion car number 32 of Panapat Pansap pulling off to the side of the road. Just wondering if that is a mechanical failure or him trying to get out of the way. Here is car number 49 of Anunat Jariya Pongsatron.
some of the last names, the Thai last names are very hard to pronounce, even if I'm Thai. So that is another one of the Evos who currently sits in 10th position. My car looks very stiff at it as it climbs over the curbs and out of the track limits. I think what's very interesting in this category is the way you're able to manage your pace and the amount of power your car makes. The more power, the better, of course, but that car's got to run consistently throughout the season to rack up enough points for you to win this seasonal championship as well. For example, Chai-Vi Kongthed has the fastest car on grid, top speed of north of 250 kilometers per hour, but he hasn't gotten a single clean run, I believe because of a mechanical issue, which seems to be a popular yep, that's car number 73. That's actually Chaya Ratan. So Chaya, rooting from cards as well, has an issue with that front left. Would like to see a replay of what happened. He's the only Sri Lankan driver on the grid. And already 5 cars have not gotten a proper lap in Siam GTMC and Siam GTRC. But here's a quick rundown of your top 5. In 5th position is Kenneth Ho, followed by in 4th position Tim Zelensky. In 3rd is Techit Thanapon Sungsut, followed by Panapat Pansap, and your pole man is Thananon Intongsak. Again, these results will have to be confirmed after scrutineering and whatnot. But still, that R33 looks absolutely amazing out there. Witawin Sontiraksa puts that car in 13th position as we go into a short break after Siam GTMC and Siam GTRC qualifying.ตรงหน้าที่สวยที่สุดจะเก็บไว้ในใจไม่มีวันลืม สุขทันทีที่เที่ยวไทย